El pasado simple, cuarta parte, el pasado de los verbos irregulares. Como se ha dicho, son los verbos irregulares los que han dado mala fama al inglés. No obstante, si los mismos se analizan, claramente se podrá apreciar que el pasado simple en inglés de los verbos irregulares es muchísimo más sencillo que el pasado simple en español. Ya que, aunque en el pasado simple de los verbos irregulares en inglés hay que aprender una nueva palabra que identifica forma del pasado simple del verbo, esto es muchísimo más simple que en español. Porque mientras en inglés hay que aprender una única nueva palabra, en español se necesita una terminación distinta en cada una de las personas. Pero antes de que se confunda y piense que esto es muy complicado, veamos cómo funciona esto con un ejemplo. Verbo correr, run. En español, yo corrí, I ran. Tú corriste, you ran. Él corrió, he ran. Ella corrió, she ran. Eso corrió, it ran. Nosotros corrimos, we ran. Ustedes corrieron, you ran. Ellas corrieron, they ran. Como puede verse, aún en los verbos irregulares del inglés, los cambios en el español son mucho mayores, ya que mientras en los verbos en español siempre cambia la terminación y debemos usar las palabras corrí, corriste, corrió, corrimos, corrieron. En el inglés solo debemos aprender una nueva, única forma del verbo run, la palabra run. Veamos otro ejemplo. Verbo cantar, sing. En español, yo canté, I sang. Tú cantaste, you sang. Él cantó, he sang. Ella cantó, she sang. Eso cantó, it sang. Nosotros cantamos, we sang. Ustedes cantaron, you sang. Ellas cantaron, they sang. Veamos un tercer ejemplo de la formación del pasado simple de los verbos irregulares en inglés y español. Verbo dar, give. En español, yo di, I gave. Tú diste, you gave. Él dio, he gave. Ella dio, she gave. Eso dio, it gave. Nosotros dimos, we gave. Ustedes dieron, you gave. Ellas dieron, they gave. Como puede verse incluso en el caso de los verbos irregulares del inglés, su conjugación en pasado simple es bastante más sencilla que la del español, ya que, no obstante, los verbos cambian como en el caso de los ejemplos anteriores de run a ran, de sing a sang y give a gave. En el verbo cambia igual para todas las personas, a diferencia del español, que cambia su terminación del presente al pasado, y luego en el pasado vuelve a cambiar la terminación respecto de cada una de las personas. Una vez que hemos dejado claro que aún en el caso de los verbos irregulares del inglés, la conjugación del pasado simple es más fácil que en el español. No debemos omitir mencionar que las irregularidades de la forma pasada de los verbos en inglés puede ser muy diversa. En ese sentido, aunque en el caso de los ejemplos anteriores solo se cambió una vocal a la raíz del verbo para pasar de run a ran, de sing a sang y de give a gave, en otros casos el verbo cambia de una manera un poco más drástica. No obstante, como se indicó, aunque puede ser un cambio un poco más drástico, no deja de ser un cambio único para todas las personas. Por lo que una vez aprendida la palabra que utiliza el verbo irregular en su tiempo pasado, y habiendo entendido la función de los pronombres, se podrá conjugar dicho verbo con todas las personas, de una manera muy sencilla. Al respecto, veamos 5 ejemplos más de los cambios en los verbos irregulares en inglés en comparación con los cambios en español. Ejemplo 1. Verbo ir, go. Pasado simple, went. En español, fui, fuiste, fue, fuimos, fueron. Ejemplo 2. Verbo decir, say. Pasado simple, said. En español, dije, dijiste, dijo, dijimos, dijeron.
Tercer ejemplo, verbo saber, know. Pasado simple, knew. En español, supe, supiste, supo, supimos, supieron. Cuarto ejemplo, verbo hacer, make. Pasado simple, made. En español, hice, hiciste, hizo, hicimos, hicieron. Quinto ejemplo, verbo volar, fly. Pasado simple, flew. En español, volé, volaste, voló, volamos, volaron. Así como podemos ver en los ejemplos, mientras en inglés para formar el pasado simple de los verbos irregulares hay que aprender una única nueva palabra que significa la forma pasada del verbo, en español se deben aprender los cambios en todas las personas, con lo cual se puede apreciar claramente que es muchísimo más fácil aprender una nueva única palabra, como sucede en inglés, a tener que aprender todas las terminaciones del pasado simple de los verbos en español. Finalmente recuerda que en speaking.com puedes encontrar una lista con la conjugación de los verbos irregulares más importantes, así como ejercicios interactivos para la práctica de lo aprendido en este video, así como todo el curso. No olvides suscribirte y darle like al video. ¡Adiós!